Катановтың адынаң национальный гимназияда хакас тілінҷе кибірліг олимпиада ирт парған. Анда пӱӱл тиксі Хакас чирінең 41 олған араласхан. Олар 9, 10 паза 11 класстардағы ӱгренҷілер полчалар. Марығ араласчылары пос аразында ікі ӧмее чарыл парғаннар. Пастағылары тіл пілчеткен, ікінҷілері ойын чоохтанчатхан. Халғанҷы ӧмее ӧӧнінде Ағбандағы, Ағбан пилтірі паза Шыра аймаандағы ӱгренҷілер кіргеннер. Проходной балл, я, кӧдіріл пирген хакас тілінең, 55 балл полған. Анаң андар тіл пілчеткеннернің санына пӱӱл кӧмес асхынағар ӱгренҷі килді. Но піс ол ла пір синде полбасха кирексібіс, а пос идӧк кӧдірерге кирексібіс. Значит, аның істінде, ну, ниме, ол олимпиаданың істінде прай даа класстарда, я, прай школа курсындағы программа пасталча ол фонетиканаң, пасталча морфемика, ниме, то есть сӧс пӱдізі, синтаксис, чоох алғыдары, текст, прай ол ярустар, тілнің ярустары киріл парған олимпиадный заданиелернің, ниме, содержаниезінге. Марығ программазы чылдаң чылға алысча. Кӧні чоохтаза, сидіктең сидікле полып одырча. Анзы идӧк хазна синіндегі сурыныстар тыдылчатханнаң палғалыстығлар. Мындағ оңдайда республиканың ӱгредіг министерствозына, Хакас хазна университедіне паза ӱгретчілер узын тилітчең институдына хакас тілінҷе, литератураҷа олимпиадаларға удаа алызығлар кирерге килісче. Іди піліс маринның араласчыларына 3 часха прай сурығларға нандырыбызып, тілні матлама пілчеткеннерін кӧзіт пирерге киректелген. Пу олимпиаданы зе олаңай ла мероприятие нимес, олаңай урок нимес. Анаң андар кӧмес сині аның пӧзікірек поларға кирек. Мында и чайаачы тоғыс. То есть ӱгренҷінің чоохтан пілчеткені, сағынып пілчеткені хакас тілінең, и толдыразынаң аны читірчеткені. Ол чайаачы тоғыс пастыра иділер, ол кӧрінер. Но піди кӧрзе, я, ӱгренҷілер чахсы, ну, хынып араласчалар. Ӱгретчілер идӧк ӱстенчелер. Литература олимпиадазы ирт парды, салтырлар пірдее хомай нимес. Хотя пӱӱлгі чылда литература олимпиадазында 100 баллдаң пӱӱл чох полды. Пылтыр тізең, хакас литературазында 100 баллға читкеннер пар полғаннар. Пӱӱл иң чахсы тоғыстар 80 аспааннар. Алынҷа ӱгренҷілер 74-ер баллар алып алғаннар. Мындағ киректе марығны тимнееннер чуғынҷах ағырығ тарап, ырахтаң апарылчатхан ӱгредігнең палғалыстырчалар. Аның ӱчӱн хакас гимназиязындағы ӱгретчілер олғаннарын пу даа синҷе тимнеп алғаннарына ӧрінчелер. Таныхтир кирек, Хакасиядағы школаларда прай предметтерҷе сах мындағ салтырлар сығысханнар. Хакас тілі паза литературазы ол саринаң сала артых таа кӧрінче. Пастағы орын пістің Боргоякова Айым алған, ол хакас тіліне матлама тимненче, позы ХГУ-зар кірерге сағынча, аннаңар матап тимненген, чарым чылҷа чахсы тимнен салған. Сабетір Мамышев ікінҷі орын алған, и Мамышева Мария ӱзінҷі орын алған. Ӱгретчілер олар даа чахсы тимнеп салғаннар. 10 класстаң Сагалакова Юлия, Татьяна Фёдоровна тимнеен пістің олғаннарны. Я, ӱгретчілер матап пичелепчелер, хайди олардың олғаннары арачылап аларлар пу олимпиада тоғыстарын, аннаңар тиксі тимненерге матап кӱстенчелер. Турғызарға, пос гимназияның адын турғызарға. Хакас тілінҷе олимпиада салтары чалахай иртеннең «Хакасия» программада алғыда искірілер. Альберт Коломаев, Игорь Брюханов, хабарларға.